Проект Чырыстон Ирыстон ӕххӕстгӕнгӕйӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы национ музейы байгом равдыст Аргъуанмӕ фӕндаг. Экспозицийы ӕвдыст сты республикӕйы нывгӕнджытӕ Хетӕгкаты Аслан ӕмӕ Уалыты Захары Ирыстоны аргъуанты къултыл цы нывтӕ скодтой, уыдон. Конд сты рагон алайнаг фрескӕтӕм гӕсгӕ. Сӕ куысты пайда кодтой астӕуккаг ӕнусты чырыстон эстетикӕйыл ӕмӕ дзуӕртты нывтӕ кӕныныл цы скъола фӕзынд, уый домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Нывгӕнджыты куыстытӕ уӕлдай бӕрӕг дарынц алайнаг дзуӕртты диссаджы ӕрцыд ӕвдыст кӕм цӕуы, ахӕм композицитӕ. Зӕгъӕн, зӕгъӕн ис ӕмӕ сног кодтой рагон чырыстон Аланийы азфыст. Равдысты фенӕн ис сылгоймӕгтӕ алайнаг моладзандоны минасгӕнӕны, бирӕгъзӕнджы Сыгъдӕг Николай, Дӕллаг Санибай Сыгъдӕг Мадымайрӕмы, Сыгъдӕг дзӕбӕхгӕнӕн Пантелеймоны аргъуантӕ нывгӕнджытӕ куыд саив кодтой, уыцы нывты къамтӕ. Абон махмӕ дыккаг хатт ис ноджыдӕр равдыст, кӕцы курдиатджын ӕмӕ ӕрыгон нывгӕнджытӕ равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ тынг бакуыстой, цӕмӕй чырыстон дины ирон адӕмӕй йӕ сӕуӕхсидты рӕстӕг чи архайдта ӕмӕ хъизӕмаргӕнджытӕ чи систы, уыдоны сурӕттӕ. Сурӕттӕ сты рӕсугъд, мидисджын ӕмӕ курдиатджын нывгонд ӕмӕ дзурынц Ирон адӕмы фыдӕлтӕ алантӕ чырыстон дины райдианы цы хӕс бахастой ӕмӕ сӕм цас хъизӕмӕрттӕ гӕнджытӕ уыди, ӕмӕ уыдон цы стынг хъизӕмаргӕнджытӕ разындысты, уыдон.